Encontré a una niña muerta cuando tenía 12 años. Reddit, ¿cuáles son tus experiencias espeluznantes inolvidables? Así que, chica muerta, ¿verdad? La casa de juegos en ruinas era mi maldito castillo. Era bastante temprano, diría que las 8 de la mañana o así. Siempre había preferido los dibujos animados más tempranos, Troids en sci-fi, Mighty Max a las 7, así que salía a pasear. Creo que en general, enojado con los demás por no estar despierto, también. No pasaba nada, así que me fui a mi lugar favorito. Salté a través de la ridículamente asquerosa presa, me agaché bajo la estúpida y enorme valla. Y me fui a casa, ni idea de lo que planeaba hacer con mi día. Tenía mi estúpido bate de la liga infantil para los problemas, era genial como la mierda. Me agacho bajo las espinas cerca de la casa de juegos y vi unos pies. Sigo gateando hacia adelante. Desearía no haber hecho esto. Estoy en la casa de juegos y hay una niña dentro, pálida y sin moverse. Tiene los labios agrietados pero morados por dentro. Le agarré el brazo y lo notaba como si fuera un pez. Corrí a casa y no mencioné esto durante 8 años. Esa tarde ya no estaba, edición muy tardía porque me puse muy raro escribiendo sobre esto y necesitaba un poco de distancia. Intentaré responder a algunas de las preguntas que se han planteado. Lo que pasó después, yo era solo un niño y realmente sorprendido, no informar de esto. Ahora me siento como un imbécil, pero imagínate que eres sustancialmente más tonto y sales a dar un paseo matutino y te encuentras a una persona muerta. Corrí a casa y no se lo dije a nadie. Volví más tarde ese día y el cuerpo había desaparecido. No había escena del crimen, nada. Había un cuerpo y había desaparecido. El fin. No hay un final de mi hermana me la chupó aquí. Solo auténtica mierda perturbadora. Edad de la chica, supongo que más joven que yo en ese momento, probablemente 1 año y pico. Las niñas llegan a la pubertad un poco más rápido y ella era más pequeña que yo. Sin embargo, yo era un niño bastante pequeño, así que ella podría haber tenido 9 años. Cuando estaba en la escuela primaria, con 6 o 7 años, mientras esperábamos en fila a que llegara el autobús, una de mis compañeras, que estaba lanzando una pelota al aire para alcanzarla, falló al atraparla, corrió tras ella y fue atropellada por el autobús que venía a recogernos. La rueda delantera le aplastó el cráneo. Ocurrió a unos 3 metros de mí. Vi cómo se le salía literalmente el cerebro de la cabeza. Cuando estaba aprendiendo a manejar, mi padre me acompañaba. Había un partido de fútbol en la ciudad al que iba el resto de mi familia, pero yo no iba por alguna razón. De camino a casa, y entrando en mi vecindario, un vecindario bastante grande, pasamos por delante de una furgoneta blanca que estaba apagada, se encendió y nos siguió hasta la calle en la que está mi casa, hasta el callejón sin salida. Mi padre se llevó la camioneta al partido, sin dejar ningún vehículo en el estacionamiento y yo solo en casa. Aquella furgoneta blanca decidió entrar en mi entrada, así que corrí al armario de mi padre, agarré la escopeta del calibre 16, 2 cartuchos y salí al porche con ella apuntando a la furgoneta. La furgoneta dio marcha atrás y salió de mi casa más rápido de lo que había entrado. Fue una experiencia muy extraña y me quedé sentado en el porche unos 30 minutos antes de volver a entrar para pasar la noche. Trabajaba en una heladería cuando estaba en el instituto y por la noche, en invierno, solo estábamos otro encargado y yo. Estaba en una zona bastante bonita, y detrás de la tienda había un parque gigante que se volvía realmente espeluznante por la noche. Esa noche la encargada era una chica, como yo, no mucho mayor que yo y cuando estábamos cerrando teníamos que tirar la basura. Las dos éramos bastante bajitas, pero podíamos hacerlo solas sin problemas. Decidí sacar la basura esa noche porque ella estaba contando dinero. Así que saqué todas las bolsas, caminé hacia afuera y en el estacionamiento, al lado de la basura, había un hombre de pie. Iba en chándal y tenía una expresión de odio en la cara que nunca había visto en nadie. Volví corriendo, cerré las puertas para asegurarme y lavé algunos platos pensando que podría recoger la basura más tarde. Entré en la sala principal de la tienda donde están todas las ventanas y él estaba de pie allí en la ventana.
Solo miraba, y nunca olvidaré la sonrisa que apareció en su cara cuando me vio de nuevo. Era la peor mezcla de maldad y completa alegría. Ni siquiera puedo describir cómo eran sus ojos, estaban llenos de odio, un odio que nunca antes había visto en nadie. Corrí a la trastienda con mi jefe y nos escondimos allí durante lo que me parecieron 2 horas hasta que llegó la policía. Para entonces ya se había ido. Sin embargo, lo detuvieron unas semanas después por violar y matar brutalmente a una chica de mi estatura y color de pelo. Lo siento, pero esto me está fastidiando. ¿Regresaste y ella no estaba? ¿Significa esto que su asesino posiblemente sigue suelto ya que las autoridades no se involucraron? No puedo imaginarme a la policía llevándose el cuerpo y sin dejar pruebas de una investigación en menos de un día. Cuando tenía 12 años, mis amigos y yo íbamos en bicicleta por un bosque, por un viejo camino de tierra que ya no se usaba mucho. Decidí que sería chévere salirme de la carretera y me adentré en el bosque. Llegué a unos 15 metros antes de desorientarme y empezar a ir hacia el arroyo, que estaba en una hondonada bajando una empinada colina desde allí, otra cosa que no sabía. Así que me estrellé colina abajo y choqué contra una enorme colección de rocas antes de detenerme. Mientras estaba allí sentado, en dirección a la carretera, pude oír a mis amigos llamándome para que supiera qué camino tomar. Me dirigí hacia sus voces y vi un coche muy viejo y oxidado. Yo era un gran coleccionista de matrículas por aquel entonces y encontrar coches oxidados en el bosque no era algo extraño, así que fui a ver si podía recoger la matrícula. Cuando llegué, vi que había huesos en el asiento delantero y un montón de trapos. Era una especie de En busca del arca perdida, con un esqueleto en una pica. Grité como una niña y me largué de allí. Después se lo conté a mis padres, que llamaron a la policía y, tras investigar un poco, averiguaron que el hombre había desaparecido durante una tormenta de nieve a finales de los años 50 y nunca más se supo de él. Conocí a su viuda y a sus hijos y gané un premio del pueblo. Nunca olvidaré esa sensación, espeluznante. No tengo efectos a largo plazo de este evento. Lo recuerdo estar asustado en ese momento y luego completamente perplejo en cuanto a por qué encontrar algo por accidente y luego decirle a mis padres acerca de que era un gran problema. Fui al sótano y miré en la caja donde creía que podía estar el certificado, pero no estaba. Puede que lo tuviera mi madre, le preguntaré a mi hermana si lo ha visto. No conseguí la matrícula. Mis amigos y yo volvimos después de que todo el polvo se había calmado y habían sacado el coche. No he vuelto allí en décadas. Indirectamente, tuve que manipular el cadáver de mi madre hasta que llegó la ambulancia para declararla muerta. Fue desagradable, obviamente, en sí mismo, viendo que el rigor mortis se había instalado y las compresiones torácicas eran claramente un esfuerzo inútil, pero eso no es lo que me molesta. Lo que me molesta es que de vez en cuando me froto los brazos cuando están fríos y siento la piel lo suficientemente parecida a su cuerpo como para retroceder en un instante. Sin aviso. Sin consistencia, es algo desagradable en invierno. Lago Erie en Ohio, mi familia y yo estábamos nadando en él, ya que era lo más parecido a una playa que teníamos. Sentí que algo me tocaba la pierna y supuse que eran algas o un pez. Entonces mi padrastro sintió que algo le tocaba la pierna. Estaba bajo el agua brevemente cuando sintió que le tocaba, me miró cuando salí y sus ojos estaban muy abiertos y asustados. Me preguntó si era yo y le aseguré que no. En ese momento se dio cuenta de que era un cuerpo, llevaba en brazos a mi hermano pequeño de 3 años. Su hijo. Estábamos a unos 4 pies de profundidad en ese momento y yo estaba luchando por nadar y todavía estaba a unos 8 a 10 pies de él. Con el brazo derecho sujetaba a mi hermano pequeño y con el izquierdo sacaba a un niño de 7 años de la oscuridad de los grandes lagos. Había apartado a mi hermano pequeño para que no viera al niño muerto. Llevó a los dos a unos 30 a 40 pies de la orilla antes de gritar a mi madre que viniera y se llevara a mi hermano pequeño. Fue horrible. Momentos después, la familia del chico corría hacia nosotros y nunca olvidaré los gritos de la madre que había dejado la responsabilidad con su hijo de 17 años para cuidar de su hermano pequeño.
Había una enfermera cerca que intentó practicarle la reanimación cardiopulmonar en vano. Su hermano le había perdido de vista apenas 15 minutos antes. Su madre empezó a pegarle mientras lloraba y gritaba en español. Salió en el periódico y, aunque poco importa, a los socorristas de la orilla se les dio todo el mérito por recuperar al niño. A mi padrastro no se le mencionó. Yo tenía 13 años aquel día y nunca olvidaré al niño ni los gritos de su madre. Solo de escribir esto se me hinchan los ojos. Información adicional: era mentor en el lago y ocurrió en el verano del 99 o 2000. El apellido era latino. He tratado de encontrar el artículo en Google pero no puedo. Agradecería mucho si alguien pudiera localizarlo. Mi madre ya no tiene el artículo del periódico. ¿Qué te parecieron estas historias? Suscríbete y activa la campanita para que te avise cuando suba un nuevo video. Nos vemos.